Waspada COVID-19 bak ureuëng tuha atau pih lansia. Peu kheueh na dalam anggota keuluwarga nyang umu 60 thon u ateueh? Meunyoe na, peue dalam 2 minggu nyoe nyang phon na geujak u luwa kota geumeurumpok ngon syedara nyang ban geuwoe dari luwa kota atau u luwa nanggroe? Nyang keudua, peu kheueh na su'um asoe leubeh dari 38 deurajat Celcius? Nyang keulhée, peue na batok ngon bersin-bersin? Nyang keupeuet, peu kheueh na susah geumeunafah atau seusak nafas? Meunyoe na, nyang phon bék panik. Nyang keudua, neutelepon langsong keu COVID-19 119 atau neujak langsong u puskesmas teudekat. Nyang keulhée, bék neuteubiet sahoe dan teutab di dalam kama, bék na peugah-peugah haba ngon anggota keuluwarga. Nyoe peureulée lewat WA mantong. Nyang keupeuet, bék sagai tuwoe neupakée masker. Nyang keulimong, neupajoh buah-buahan dan sayur-sayuran nyang meungandong vitamin A, C, dan zinc. Nyang keuenam, beu le istirahat. Meunyoe hana, tulông neubri thée bak teutangga nyang na anggota keuluwarga ureuëng tuha informasi nyang lôn sampaikan nyoe. Nyang peurtama, teutab dalam rumoh dan keureuja di dalam dan di luwa rumoh, bék teubiet u luwa pageue rumoh. Nyang keudua, neupeugét makanan nyang beugizi dan beuna meungandong vitamin A, C, dan zinc. Nyang keulhée, bék na kontak langsong keuluwarga laén nyang geujak u rumoh. Nyang keupeuet, neulakukan olahraga atau grak-grak badan dan neuadée droe bak mata uroe seulama 10 sampai 15 menit. Nyang keulimong, neulakée tulông keuluwarga untuk jak bloe keubutuhan pribadi ureuëng tuha. Nyang keuenam, bék jak peuriksa keuseuhatan rutin ilée, tapi cukôp neuseudia mantong obat-obatan nyang geujieb tieb uroe lé ureuëng tuha. Nyang keutujôh, neujaga beugleh wadah makanan keu ureuëng tuha.